weho atuhothiecia maitoromire atukateire babere ni kuhutia kikore amen ciama cigoka thutha no tahoire mundu atorotio kwa tukuhutia makanitha matheri even your own wife mutumia waku ari ukemuhiukie Inakorele kwa tuma be careful. Na ninaona kuna kama kanisa wa Kristo. Atukatilia muda wa kama wa gospel revival ukiendelea koke. Haya na makanisa wa kimamelo kwetano. I love that. Our diversity is our strength. But men and women of God, the time for Antichrist is here. This is a time. Hena bara amwitu mote kohonta. Korona no ngeka vile kwa kanisa siko ikonetika hiko konale. Korea huja mate kushoka wera. Amen. Kwendi kanile go tiyo mera kwa taka hiko kareke. Na kono ndo kiorekaga. You are doomed for misfortune. Hesu kwa shale kiyo hende mwana mburi wanofa. Sini asu itakuwa na brand mainanga. Waneno. Kuba hujura yuya inasa koi. Ndio dia huko. Tusoka ngeka kitulege isa kwa kama kidayeke. Maina notoku, everything nekiara atomakereka. But let me tell you. Ndonira muhujia keho biderio. Ida doko. Muhujia mone keho biderio akwete na muthome Biblia. Tiwe wa mbere we gukua we muthini. Mudo mwe wale na bire wene agikwa tarete biosio agetiga mutumia na yake makera ndobire no mudo cia munabii na munabii tadada ni ngine ndete kuratha munabii pio marava ono kirana ga apostle kuna ta bishop tugaika kibeti getari kingi kabira todo muhujio cio akuire na thire na utani ugo kana wa ihenya akue mundu na wangu kobeire thire okira kira mutumia wake ni tuthie na ciana ani gutwara mutumia wake ko ade ndo sidia au jana ndio kutumani ngata pale kanini raisi mai fafe haha tawe ikeria ho tu mama mako